Ko te hoko i ngā kai hauora me te kai parāoa parai te mahi a tā mātou kaikawe kōrero tōrangapū a Roihana Nuri rāua ko Parekura Horomia o Reipa i te rangi nei. I te rohe o Te Awakairangi i Te Whanganui-ā-Tara rāua e whakakaurera ake ana i te Wiki o te Reo Māori me tōna kaupapa matua mō te kai. He 20 tāra? Māhau? E rua ngā kete? E rua ngā kete? Ka haere koe ki konā ki te hoko i ngā kai? Āe, he itiiti hoki te 20 tāra mō te. Anei ō kete? Āe. Kotahi anō te kete. Ka whai atu tātou i a koe. Oh, e rua ngā kete. E rua ngā kete, oh, haramai, haramai. Nā reira, he aha ngā tino kai ki a koe? O te āporo, te panana, ngā mea pērā tonu. Āhua pīrau tēnā āporo. Nē? Āe. Wow, pirahina, āe. Taua mahi o te haina mana, he. Oh, thank you very much. You know any Māori words? No. Say ka pai. Ka pai. Ka pai. What do you mean? Very good. Oh, thank you. He aha te kupu Māori mō te beetroot? Beetroot. Wero onioni. No, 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 no. Ringa kura. Ringa kura? Ringa kura. Ka pai, hei te koe, mau matatau mo te beetroot. Ringa kura. Kāre te beetroot tētahi o ngā kai o te tangata whenua, engari he beetroot nā, e rua. Golden syrup, please. I'm on a diet. Ora kaha te mare ara titiro ki te rahi o ena, o ena paraoa parai. Oh, kai ta hoki. Aua rahi ena. Ai, aua rahi ena. Oh, kia ora whānau. Kia ora dear. Thank you, all the best. Ka pai. Mm, mm. Nā reira, he aha ngā kai kaha koe ki te tunu? Oh, te curried sausages. Nē? Āe. Pai ana. Me te mīti iti i roto te wātakarihi. Oh, okay. He kai kōhua tēnā? Āe. He aha ngā kai i hokona e koe me tō 20 tāra? Te kai nei o te whenua o Wales. Āe. Moe koe tēnei? He leek. He leek, āe. Bok choy. Pai ana te ringa kura. Awa kato. Āe. Tangohia mai tō āporo kia kite tātou te rahi o te āporo nei. Ā, kite atu. Ā. Tika ana tēnei kara, he whero. Āe. Toku rōpū. Pai ana.